Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus huv tib si. Ntawm no yog zaum thib ib uas kuv yuav tau tawm suab los mus hais ib zaj ho sab sij huam, vim hais tias muaj ib tug phooj ywg los yog ib tug kwv nws xa tau nws ib zaj sab sij huam tuaj rau kuv hais hnub no. Yog li no hnub no kuv thiaj li yuav tau muab zaj sab sij huam no coj los hais zaum thib ib nyob hauv kuv lub neej uas kuv hnov ntiaj tog qaum pes sawv daws yeej hais dab neeg ua ntu zus los lawm tiam sis kuv los kuj tsis tau hais thiab no. Ces nws los nws kuj xav hais tias kuv yog ib tug neeg no yuav hais tau nws zaj sab sij huam thiab yuav hais tau raug nws siab, vim hais tias kuv lub suab nws twb hnov dua lawm. Lub sij hawm ntawd yog kuv tuaj nyob hauv Phi Thi, peb Hmoob hu tias Phi Thi los yog tias Phov Thom no yom. Ces nws tau tuaj hnov kuv lub suab nyob hauv, ces nws thiaj nrhiav hais tias, Eb, tus nraug kaum zuag nyob hauv Phi Thi hauv, nws puas tuaj Facebook thiab? Nws thiaj li mus nrhiav tom Facebook, ua cas muaj ib tug nraug kaum zuag kuj nyob hauv Facebook thiab. Nws thiaj xav hais tias tus ntawd puas yog tus nyob hauv Phov Thom thiab no yom. Ces nws thiaj sau ntawv rau kuv, nws thiaj nug tias kuv puas yog tus nyob hauv Phov Thom. Kuv tias yog thiab, kuv yog tus nyob hauv. Nraug kaum zuag ces yeej muaj ib tug xwb nyob hauv Phov Thom thiab nyob Facebook thiab nyob hauv YouTube los yeej siv tib lub npe ntawd xwb. No ces nws thiaj hais tias, Kuv tau tuaj hnov koj lub suab nyob hauv Phov Thom, yog li ntawd kuv nyiam koj lub suab thiab, yog li no kuv thiaj li xa kuv zaj sab sij huam no tuaj rau koj ho tham tawm rau hauv YouTube. Yog li ntawd kuv thiaj hais tias, Yog hais tias koj xaiv kuv tham los kuv mam li tham, tiam sis kuv tsis tau tham dua li. Kuv mam li tham thawj thawj zaug nyob hauv kuv lub neej tso rau YouTube seb puas muaj neeg nyiam, thiab seb puas raug koj lub siab nyiam thiab, vim hais tias koj twb hnov kuv lub suab lawm. Yog koj xaiv kuv los kuv mam li tham koj zaj sab sij huam ntawd tawm kuj tau. Yog li no nws thiaj hais tias nws mas nws muaj ib tug hluas nkauj, nws kuj hlub kawg nkaus li thiab no yom. Tus tub hluas no nws yog ib tug neeg nyob rau sab Amelikas teb, nws mus tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Nws los kuj hlub tus hluas nkauj ntawd kawg nkaus li thiab, nws xa nyiaj ua ntu zus rau tus hluas nkauj ntawd noj, thiab nws txhawb nqa tus hluas nkauj ntawd vim hais tias nws hlub ib yam li yog nws tus poj niam. Ces nws kuj xav kom tus hluas nkauj ntawd tau noj zoo hnav zoo ib yam li nws nyob sab teb chaws Amelikas thiab. Tiam sis nws lub siab mas tso siab lug rau tus hluas nkauj ntawd hais tias nws hlub tus hluas nkauj ntawd tiag tiag. Tiam sis tom qab no nws kuj muaj ib tug phooj ywg nyob rau sab Noom Hej na. Tus hluas nkauj ntawd kuj yog nws tus phooj ywg kiag thiab no yom, nyob rau sab Noom Hej no. Kuj mam li hais tuaj rau nws hais tias, Tij laug, es koj puas paub hais tias koj tus hluas nkauj ntawd nws muaj ib tug hluas nraug lawm na? Ces nws kuj hais tias, Kuv los kuj tsis paub thiab, kuv xav hais tias ntshe nws tsuas yog muaj kuv xwb no es koj hais li ntawd yog muaj dua ib tug los? Tus ntxhais ntawd nws thiaj hais tias, Raws li kuv paub xwb nws yeej muaj ib tug ntev los lawm, tej zaum nws tsis qhia koj. Yog li ntawd tus phooj ywg Hmoob Meskas no nws thiaj hais tias, Kuv xav tias ntshe muaj kuv xwb no es tseem muaj lwm tus thiab, yog li ntawd kuv kuj xa nyiaj txhua txhua hli rau nws thiab na. Ces tus ntxhais ntawd thiaj hais tias nws twb muaj ib tug hluas nraug es ob niag mus noj tshoob na has, xyov kuv tus phooj ywg ntawd ua li cas rau nws tus hluas nraug na, ces hluas nraug cia muab nws ntaus es pob muag ntsuab tag huv si lawm. Ces kuv thiaj hais tias, Txog txij lawv ntaus tej zaum nws ua tej yam dhau ntawm lawv lub xub ntiag, los yog hais tias nws tseem mus noj tshoob ces tej zaum nws tseem mus nrog lwm tus hais lus npem hais tias zoo li yuav hlub lwm tus thiab no ces ua rau lawv mob siab ces lawv thiaj li yuav tsum ntaus. Yog lawv mob siab lawm, lawv khib lawm ces lawv yuav tsum ntaus. Tab txawm kuv los yog kuv tus hluas nkauj ho mus tham lwm tus zoo li yog yuav tham mus raws rau kev hlub no ces kawg yuav tsum mag ntaus thiab xwb tiag. Tiam sis tej yam no los kuv yeej tsis paub li thiab, kuv nyuam qhuav hnov koj hais qhia kuv zaum no xwb. Nws hais tias tus hluas nkauj, koj tus hluas nkauj ntawd nws mus ua hauj lwm nyob Looj Ceeb, ces zoo li nkawd twb sib tiv toj puag thaum nyob pem Looj Ceeb lawm, tam sim no nws tsis ua hauj lwm nyob pem lawm os, nws rov qab los mus tsev lawm. Ces nkawd yeej sib tham ua ntu zus los lawm. Kuv los kuv kuj xav tias ntshe koj yeej paub lawm thiab no. Yog li ntawd tus phooj ywg, tus tub hluas no nws kuj hais tias kuv los yeej tsis paub li thiab, kuv yeej cia siab rau nws thiab. Raws li kuv mloog mas zoo nkaus li nws pheej hlub kuv thiab, muaj qee ntu nws ntsiag lawm ntsiag to ntev loo tsis hu rau kuv, thiab yog nws hu kuv los zoo nkaus li nws tsis kam tso koob rau kuv saib lawm. Ces tej zaum tej lub sij hawm ntawd twb yog nws mag pob muag ntsuab lawm es nws thiaj tsis kam tso koob rau kuv saib lawm xwb. Tus hluas nkauj hais tias tej zaum yeej yog li ntawd, tab sis kuv hais qhia koj, koj txhob hais tias yog kuv hais no nawb. Ces tus tub hluas ntawd thiaj hais tias kuv mam li cog lus rau koj, kuv tsis hais tias yog leej twg yog tus hais. Yog li ntawd nws muab zaj lus no tuaj rau kuv tham los nws kuj tsis hais tus ntawd lub npe, hais tias tus hluas nkauj hu li cas, ho nws los nws kuj tsis kam qhia nws lub npe rau kuv thiab. Tus ntxhais uas tau xaiv tuaj qhia nws no los nws kuj tsis qhia hais tias nws lub npe hu li cas, tiam sis nws hais tias tus ntxhais ntawd yog nyob rau sab xeev sab pem ub, nyob ze rau sab Noom Hej pem ub. Ces nws hais li ntawd tuaj, vim lub sij hawm kawm ntawv, peb kawm ntawv ua ke es wb los yeej sib hu xov tooj tas li thiab, yog li no kuv thiaj paub nws li paj vam, es kuv thiaj li paub qhia koj xwb. Yog kuv qhia koj lawm, thov kom tag li ntawd, koj tsis txhob hais tias yog kuv qhia koj, tsam ib pliag ces nws ho chim siab rau kuv. Ces thaum ntawd nws ho yuav ua yeeb ncuab rau kuv. Kuv tsuas qhia koj li no xwb. Yog li no tus tub hluas Hmoob Mes Kas no nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, ua tsaug nawb, uas koj qhia kuv. Yog hais tias tsis muab koj qhia kuv, tej zaum kuv yuav tsis paub txog. Kuv haj tseem yuav xa nyiaj los ua ntu zus los rau nws thiab. Thaum kawg ntshe kuv yuav poob nyiaj ntau heev. Yog li no tus tub hluas Hmoob Mes Kas no los nws kuj hais npaum li no rau kuv thiab xwb. Ces kuv tsuas muab tham luv luv li no. Txoj kev hlub, ib leeg nyob ib sab ntuj, yus nyob deb ces lawv nyob ze. Lub yaj yeej ib txwm muaj zaj nkauj hais tias tus nyob deb ces yeej swb tus nyob ze. Yog li no, tsam no ces yeej raws nraim zaj nkauj ntawd lawm ntag. Peb nyob deb ces ntshe peb yuav swb cov nyob ze. Cov nyob ze lawv txawm tias lawv tsis yuav los lawv yeej yuav muab tham ua lwj ua liam, vim hais tias lawv yeej muaj txoj kev khib thiab. Cov hluas nkauj uas peb cov Hmoob Mes Kas nyob sab tim no tham ces peb kuj pab lawv ua ntu zus ces lawv kuj tau zoo noj zoo hnav, zoo yam li lawv kuj zoo nkauj zuj zus tuaj. Ces cov tub hluas nyob sab tim ub kuj yuav nrhiav kev tham lais rau cov hluas nkauj ntawd. Tiam sis cov hluas nkauj ntawd lawv tsis ceev faj lawv tus kheej, ces lawv kuj mag ntxias thiab mag dag thiab, kom lawv txoj kev sib hlub ntawd plam mus. Thaum txoj kev sib hlub plam lawm, ces lawv kuj nyob ib cag ntsia xwb. Tiam sis lawv yuav tham xwb lawv yuav tsis yuav, vim lawv yeej paub hais tias Hmoob Mes Kas tham ces lawv yuav ua poj niam los yeej tsis zoo dab tsi. Zoo ib yam li nej sawv daws pom hais tias Dej Nag thiab tus Hmoob Mes Kas no cov duab tawm tawm nyob hauv YouTube, lawv yeej siv lawv tej txuj ci tag nrho rau cov ntxhais Hmoob Nplog lawm ces yog tham Hmoob Mes Kas lawm ces lawv yeej tsis kam yuav, lawv tsuas yog tham so taw xwb. Kawg ntawd tus tub hluas no nws kuj hais tias zoo rau qhov kuv muaj tus cawm seej uas qhia tuaj rau kuv lawm. Tus ntxhais ntawd nws qhia tuaj rau tus tub hluas no hais tias koj tus hluas nkauj thiab nws tus hluas nraug mus noj tshoob, xyov nws hais nws li, xyov nkawd ua nkawd li cas. Ces tus tub hluas ntawd thiaj muab nws ntaus pob muag ntsuab tag nrho. Thaum ntawd ces lawv thiaj li sib hais ib co lus, muab tus tub hluas ntawd nplua tau 7 lab nyiaj kib no, nplua tau 7 lab nyiaj kib ces tab sis mas tus tub hluas Hmoob Mes Kas los kuj tsis paub hais tias nws tus hluas nkauj ntawd nws ua teeb meem loj li ntawd thiab. Nws tseem niaj hnub cia siab hais tias yuav ua ntaub ntawv tos thiab txawm li cas los yuav nrhiav kev rov qab mus cuag nws coj nws mus ua si. Tiam sis lub sij hawm tus Hmoob Mes Kas no nws paub lawm ces nws kuj xav hais tias cia tsum li no, tab tom hais tias yog kuv yuav nrog nws sib hais thiab sib hlub mus tau los ntshe yuav ua rau kuv siv nyiaj siv txiaj rau nws nkaus xwb, ntshe nws lub siab twb tsis nyob ntawm kuv. Kuv nyob ib rooj ntuj, ntshe nws twb muaj nws ib tug nyob ntawm ib sab txhua hnub txhua hmo. Ces yog li no ua ib siab tso cia es muab tham rau kuv kom kuv muab hais tau, muab hais rau saum YouTube no kom ntiaj teb sawv daws hnov, phooj ywg sawv daws paub hais tias txoj kev mus tham hluas nkauj nyob sab tim ub, yog nej mus tham yuav los kom sai. Yog hais tias nej yuav tsis tau sai thiab yog nej tham ntev ces yuav yog luag tus hluas nkauj. Luag yuav siv thaum lub sij hawm uas yus tsis nyob ntawd, yus los lawm tsev lawm ces luag yuav mus tso tsawv nrog yus tus hlub txhua hnub txhua hmo. Qhov ntawd twb yus twb tsis paub, yus xa nyiaj mus los ntshe yus tus hlub ntawd haj tseem muab yus tej nyiaj coj mus yuav rau hluas nraug noj, kom hluas nraug muaj muaj zog nrog nws pw. Qhov no yog ib txoj kev hais tias kom sawv daws paub. Yog hais tias mus ua si xwb lauj no ces mus los sawv daws mus ywj siab, tiam sis hais tias ho mus lees hais tias yuav sib hlub yuav sib yuav, kom sawv daws tseg, tsis txhob mus ua thaj kuv, tsis txhob mus ua thaj li uas tus tub hluas no nws zaj lawm. Sawv daws yuav ntsib ib txoj kev nkaus xwb. Yog hais tias sawv daws tsis tseg es sawv daws mus tham hluas nkauj nyob sab tim ub, ces kawg taug ib txoj kev xwb, tsis muaj ib tug yuav ntse tshaj ntawd. Yog hais tias cov laus mas haj tseem poob nyiaj ntau tshaj plaws lawm thiab, tiam sis zoo rau qhov hais tias yus yog ib tug neeg hluas, txhua yam yus yeej paub txog hais tias lub sij hawm nws coj txawv zog lawm, ces yus yeej paub hais tias nws coj txawv lawm, tej zaum nws muaj lwm yam zais lawm, yog li no nws thiaj tau nres zog me ntsis. Nws thiaj hais rau kuv hais tias tus hluas nkauj ntawd ces kuv muab nws li Facebook thiab YA block tag nrho lawm, es kom nws tsis txhob nrhiav tau kuv lawm. Kuv hais rau kuv tus phooj ywg hais tias yog muaj ib hnub twg nws hu tuaj nrhiav koj, nrhiav kuv ntawm koj no ces koj hais rau nws hais tias kom nws txhob nrhiav kuv lawm, nws kav tsij sau siab zog mus nrog nws tus hluas nraug, mus yuav nws tus hluas nraug es ua lub neej mus lawm yav tom ntej xwb. Nyob li ntawd kuv ces tu siab lawm es kuv yuav tsis mus nrhiav nws ntxiv lawm. Kuv lam ua ib siab nyob teb chaws Amelikas no nrhiav seb puas muaj cov niag poj nrauj poj ntsuam uas nyob sab tim no es kuv ho nyiam thiab lawv ho nyiam kuv ces kuv lam ua ib siab sau siab nrog cov sab tim no nyob lawm xwb kom nws tsis txhob tos kuv lawm. Kuv tsuas hais li ntawd rau kuv tus phooj ywg xwb, vim hais tias txhua zaus uas nws nrhiav tsis tau kuv lawm no ces nws pheej muaj ntsis hu tuaj rau kuv tus phooj ywg ntawd hais tias ua li kuv tus phooj ywg ntawd puas pom kuv mus dua twg lawm es ho tsis hnov thiab hu tsis tau nws li no. Yog li no nws hais li ntawd tuaj rau kuv ces kuv thiaj li tham li no rau saum duab ntug no rau peb sawv daws hnov thiab sawv daws paub. Zaj ntawm no yog ib zaj kev hlub nyob teb chaws Amelikas, nws mus tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob nyob sab tim teb chaws Los Tsuas. Nws rov qab los lawm, ces lawv thiaj li muaj dua lawv lwm tus hluas nraug lawm. Kuv xav hais tias cov hluas nkauj nyob sab tim ub ces zoo nkaus li zaj no txhua txhua tus 100 percent ntawd li ho. Muaj qee tus mas lawv tseem hais tias yog 99, 99 ces muaj ib tug yog tus zoo, tab sis kuv xav tias ntshe 100 percent na. Yog hais tias nej mus yuav es nej yuav kiag tuaj lawm no ces yog 99 percent no. Ho yog nej tham cia tham cia xwb no ces 100 percent yeej zoo li no tag nrho. Kuv xav li ntawd, seb nej sawv daws ho xav li cas. Ua tsaug ntau uas nej sawv daws kuj tau los nrog kuv mloog nws zaj dab neeg los yog tias zaj sab sij huam uas kuv muab tham dhau los ntawm no thiab. Yog hais tias nej sawv daws tham hluas nkauj nyob sab tim teb chaws Los Tsuas los yuav tau ceev faj na, tsis txhob lam nchuav nej tej nyiaj txiag mus pub ua dog ua dig. Tej nyiaj txiag no yus kuj xav hais tias yus hlub nws lawm ces yus xav kom nws tau zoo noj zoo hnav, zoo ib yam li luag teb luag chaw, tiam sis mas lub sij hawm nws tsis suav txog koj thiab nws tsis hlub koj lawm, koj tej nyiaj txiag tsis muaj nqis rau nws na. Tej yam koj pub rau nws yog pub dawb pub do, lawv hais tias koj txaus koj siab no yom. Thaum lawv hais li no ces ua rau yus mob siab tshaj plaws li thiab os. Vim hais tias yeej yog tim yus txaus yus siab muab rau nws ces nws siv dawb siv do, ho yus mas khwv ua lub hws tawm to, lub hws khaws pob tsaig ntws zis los yus yeej ua tas li. Yog hais tias lawv muaj ob txoj hauj lwm toj ib hnub, tej zaum yus tseem yuav kam mus ua thiab, vim hais tias yus xav hais tias kom yus them tau nqi vaj nqi tsev nyob teb chaws Amelikas no, thiab yus ho muaj ib pob xa rau yus tus hlub nyob sab teb chaws Los Tsuas thiab no ces yus yuav rau rau siab ua hauj lwm, tab sis mas qhov ntawd yog ib qho kev yuam kev na. Peb sawv daws nyob sab teb chaws tim no, peb ua tau li cas noj li cas. Yog hais tias tus nws yuav om nyiaj xwb, ib sij hais tias, tus hlub, kuv nyiaj tag lawm os, koj xa nyiaj los es kuv thiaj muaj nyiaj ntxiv xov tooj es wb thiaj tau sib tham. Koj nyiaj hli twb tsis tau tawm los nws twb taij tuaj lawm. Yog li no, tus no ces ntshe yog ntxias yus nyiaj mus liab hluas nraug lawm xwb os na. Lus tham tso tseg li no, yog hais tias leej twg ho txaus siab rau kuv tham los mam li tiv toj tuaj rau kuv. Nraug Kaus Zuag nyob hauv PT thiab nyob hauv Facebook yog ib tug xwb. Sib ntsib dua.